Mantene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Generashon di nos historia. Oyente, televidente, feliz djasabra. Bon bini na Beku, bo programa di historia, di cultura tambe bo programa di naturalesa. Cu tur siman djasabra entre ocho or pa nuebe or nos ta aki den studio pa presenta oyente e programa. Mayoria bia hunto cu mi den studio ta e mi colega Chon Teodora. Awe mainta e no por tey. Chon no ta malu, Chon cu su señora ta bon, pero prome sa, riba djasabra hopi bia nos tur tin algu cu nos tin cu haci, anto ta pone cu nos no por presenta na e sitio aki n'e momento asina. Pero di mi parti nos ta tin un par di siman no ta por tabata ei tambe, pero awe nos ta ei. Nos ta bon, anto un saludo pa nos hendenan den Zuid ei. Pa nan sa ku nos ta òna kinan ku beku i pa ayer anochi pa e hendenan ku nos tabata huntu na anochi ku luna yen, un bon dia pa boso. Nos a pasa basta ratu kontentu ayer anochi pa e hendenan ku tur luna mi ta mi ta bisa nan ku despues ku nos bai fe otro nos ta nota un kambio pasobra luna yen ta trese kuné E energia positivo ku nos ta laga keda huntu ku nos i ku nos sa sigur ku ora nos yega kas nos ta drumi bon, nos ta pasa dushi. Anto pa hende ku no nos ta bayendo e ta e ta kòrda mi pa maña mainta den be ku mi di si. Un saludo pa Hilda. Un saludo pa bo. Nos ta spera ku bo a drumi bon, pasobra mayoria di hendenan ku ora ku despues be ku ora nan bai kas, despues di anochi ku luna yega nan bai kas, nan ta bisa mi ku nan ta drumi sublime. Mas saluda nos hendenan den suite, pero esaki ta e saludo ta pa rònt mundu, pa esnan ku ta na Boneiru, pa fo'i Boneiru. Pues felis djasabra. Huntu ku nos aki nan na control manera semper Boris ta ei, Boris. Feliz djasabra. Anto awe nos tin den studio hunto cu nos un invitado, nos tin señora Marichi Frans. Señora bon dia. Bon dia, bon dia tur hende tambe na cas. Ta content mi ta un rato akinan hunto den e programa aki, ta un programa mi ta conbida ta hopi gusta. Si, masha masha danki. Danki pa a pone señora su tempo disponibel pa ta hunto cu nos awe mainta. Pasobra manera mi a bisa riba djasabra, nos tur tin algu di hasi djasabra, anto ta e dia ei di siman ku bo ta scoge pa hasi algu pa bo mes na cas, no? Anto tog ta kita un parti di bo tempo pa tog bin akinan pa nos por sinta combersa. Anto hendenan ku ta ku ta mira nos ta nota ku na mi man robes no ta Chon Teodoro ta sino awe ta nos hermano Felix Nicolas ku den otro programa bo ta skucha su bos hunto ku esun di mi pero awe nos ta na un otro emisora hunto. Hermano bon dia. Bon dia hermano, bon dia Boris, bon dia Marietje tambe, Comer, anto nos kerido oyente televidente esnan si ata nos aki ya pa di dos siman tras di otro pero nos ta acompaña nos ruman awe por su caso pa e preguntanan cu nos por haci den e tema aki anto asina nos ta presente awe tambe. Si, manera oyente televidente sa tur aña loke ta bin bek ta e temporada. Mesco cu esnan cu ta goza den nan marcha di di carnaval, e temporada di carnaval, nos sa despues di einan ta sigui un temporada cu hopi hende no ta consciente di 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 dje con e ta, kico e ta, con e ta bay, pero nos aki ta sigui trece tur aña pa tog esnan cu ta scucha nos o mira nos sa ta tocante di kico nos ta papiando y kico ta tumando lugar. o i a tuma lugá durante un temporada ku periódikamente o tur aña nos ta bin bèk ku e programa tokante di Kuaresma. Señora, bon dia manera bo a bisa. Si, aña pasá nos a kombersá. Sí, kèrs aña pasá bèrdat. Sí. Tempu ta bai asina rápido, no? Bo no por hou e bei. Sí, sí, sí. Sí. Sí, pasobra Kuaresma ta un tempu hopi importante, no? Pasobra ta asina ku manera nos tur sa, nos kalender gewoon ta kuminsá promé di yanüari kaba trinta di 31 di desèmber. Esei ta e kalender gewoon, pero iglesia tin su kalender litúrgiko, kalender litúrgiko ku ta kuminsá despues di Kristu Rei kore bai ful. Anto e ta durante e aña litúrgiko ei iglesia duna nos un guia. Kon pa nos por, ya, pa nos fe cristian católico ta mas fuerte. Sí. Anto esey ta e temporada ta cuminsa di di cuaresma nos ta cuminsa cune cu ta echt un tempo pa reflexiona, pa para ketu, medita. Y hopi bia nos ta, tur hende ta gusta masha e camino di cruz, no? Cu ta e tradicion cu iglesia a cuminsa semper duna nos e momentonan di Jesus su sufrimento, ya. Natural ta cuminsa, nos por papia tur papia di dje ori, pero nos ta cuminsa fe Semana Santa, no? Sí. Nos ta cuminsa cu Rama, Domingo di Rama, pero e Triduo Pascual di tres ultimo dianan, cu ta djaweps, djabièrnè, djasabra, tocaba pa Pascu y Resurreccion. Anto esey ta hopi importante y e Camino di Cruz, nos bin bek riba dje, nos ta focus hopi riba Jesus, con Jesus ta cana, ki ta sosode, nos ta medita riba dje, pero. Tabatin, tin, tabatin, segun e no ta na bida mas, tabatin un sacerdote católico masha conocí, Henri Nouwen. E ta, mi ta kere Felix mester a tende dje, el a scribi hopi buki, mi tin varios buki di dje. E ta un hulandes cu a biba hopi na Merca. El a traha hopi na Merca y e ta bisa cu den e personahenan cu nos ta topa den e camino di cruz, nos tin cu tuma un spil cu nos por pone nos dilanti pa nos wak nos mes. Pasobra e ta bisa ora bo topa cu Cristo, dos cos bo tin cu haci, sea bo ta acept'é of bo ta rechas'é. Anto eri den e personahenan aki nos ta bay mira pasobra Cristo su bida ta manera nos, nos bida ta manera su dje. El a nace manera nos a nace, crece, lanta, tur cos manera nos a haci. E ta e ta hende, e ta e ta Dios. E ta yu di Dios, e ta tur dos pareu. Pero e hende, e parti físiko di dje ei, ta esei ta esun ku ta toka nos. Anto nos ta nos por mira e ora ei. Pa segun ku nos ta bai den nos programa nos por mira kon nos ta mira nos mes, unda nos ta pará. Pasobra kada personahe ta otro, kada una reakshon ta otro i pa nos por bai comprende mas e sufrimento di dje y bib'é mas activamente. Y no solamente un tradicion pa cada camino di cruz, hinca rodia, manera anos antes, awendia nan ta hacié tanto, pero hinca rodia, bolbe lanta, awendia pastor so ta hacié, anos tur ta hacié, asina. Mi ta spera cu lo ta un, no ta algo cu ta bini acerca pa yuda nos fe cristian catolico crece mas, especialmente den un tempo djawendia moderno, no? Cu cos spiritual no ta bini na prome lugar. Cosnan mundano ta nan ta conta, ta nos tur ta gusta, nan ta bunita, dushi, fiesta, pero e momento di para ketu mester t'ey. Anto esey ta durante cuaresma. Claro, bon por, bon por continuamente. Sigui draai bai, si, si. Mester yega un momento cu tin cu para pa refleha, wak, ta unda mi ta, con ta, anto con mi ta sigui cana padilanti. Sigur, no? Y iglesia ta guia nos tambe cu tur e lecturanan. Evangelionan durante e e simannan di Cuaresma tambe pa yuda nos tambe fortifica. Si. Hermano Felix. Si. Mi kier a dismi bek riba e stasienan, no? E stasienan, si. Segun nos ta comprende ta algo hopi antiguo tambe. No ta cos cu Hopi ta antiguo. ta recientemente a cuminsa cu Camin di Cruz, pero antes stasienan ta bunita e impresiona y pinta, no? Si. Mi a desaroyá te ora mi ta mi ta vigilá òf kon mi bisa vigilá opservá e hóbennan e muchanan no. Anto tin tin di nan si ta tiki impaktante ora bo mira foral spada e klabo ku Hesus ta krusifiká anto mi ta mira ku e muchanan ta keda bo sa tin ku ègt manera pone atenshon ta yùfrou di skol Maricha ta tapa tantu aña Ki men ta un un parti di les ku lo ta hopi fuerte den temporada di kuaresma pa pa yuda nan komprende ta kon nan por hasi tipo di kos asina ku Berdad hende. kruel, si, Anto aha. bo ta mira nan ku sweep, pero nos ta pasa dor di e stashinan. E stashi, no no tur si, no tra No, no no, tur, no pero tur, sierto pero di nan pa pa nos si. mira focus riba sierto personahe. Si, si. E stashinan ta iglesia a duna nos nan saká for di Beibel. e di Beibel, loke e e e A pasa. apòstelnan. a skibi. Anto nan pa pa nos por haña por mester visual tambe no, bo por skucha auditivo so bo por mira. Mira tambe, Anto si, iglesia si. pa fa pa fasilita nos komprende e kaminda di krus ku Hesus a pasa pa nos. Si, si. Ta masha importante, Si, si. mi hermano ta bai puntra algu, mi a Si. para un rato pero kiko tabata e pregunta? No ta si la bai. Pa motibu ku mi ta bisa tur aña nos ta nos ta papia di e tema aki awe awe mainta e entrada kon nos lo mester drenta den For di un otro punto di bista atrobe no ku e personahenan nos nan ta bay biba pa nos nos ta mira e mesora mi sa nos por kuminsa mesora por ehempel duna un ehempel di nos ta wak por ehempel no ora kaminda di krus kuminsa nos ta haña e. Nos ta bay papia di prome stashi, dos stashi, etcetera. Nos ta papia, por ehempel, na Hesus ta bay resa. Nos tur sa, nos ta corda, esei mi ta kere tur hende sa, cu despues di e cena, e ultima cena, cu ta e prome Eucaristia, cu nos ta celebra te awor aki, den siman ei un sacerdote a bisa, catolico a bisa cu nos ta e uniconan cu ta celebra Eucaristia. E iglesia cristiano no ta celebra Eucaristia, nan lo ta celebra un be pa aña, pero nos Jesus a bisa na mes di ultima cena, tuma y come esaki ta mi curpa, tuma y bebe esaki ta mi i keda haci esaki na mi na memoria di mi, pa corda riba mi. Anto nos ta sigui cune, pero hopi bia nos catoliconan no ta consciente, ta pesey nos ta bisa, laga nos ban wak con kiko a pasa despues di e. Di e última sena, Hesus a bai den Hòfi di Oleifi resa. Orashon tambe ta algu básiko. Bon, anto ta bisa asina aki. Hesus ta resa den Hòfi di Oleifi. Aki nan nos bai haña e persona di Pedro. Toh? Oké. Pedro ta papia. Tabata un anochi skur. Un anochi durante di cual te hasta streanan a bay sconde. Jacobo, Juan y ami, pasobra ta nan tres, ey tambe ta un ta cos cu ta bin bek tambe den Bijbel. Hopi biaha nan tres, mayoria biaha nan tres ta hunto cu Jesus. Riba Seru di Tabor, transfiguracion di Jesus, nan ta ta hunto cune. Asina anta ora cu atrobe nan ta hunto cune. Tres discipel stima. Ok. Nos, ami, nos a yega di compaña Jesus hopi biaha. Un biaha riba cabes di ceru, nos a mira Jesus bria manera un, manera un antorcha, lusando den gloria. Ami tabata kier a keda riba e ceru ei pa semper, felis pa a traha un santuario ei ariba. Pero no, Jesus a dirigi su cara den direccion di Jerusalem. Tur ora Jacobo ta bisa mi cu semper mi gusta core papia sin pensa. Pakiko mi no a skuch'é? Sí, mi a habri mi boka ora mi a sinti ku mi maestro tabata kore peliger. Abo tambe, ta puntra nos, abo tambe lo a hasi esei meskos ku mi? Ke mi e spil, no? Ta puntra nos. Na Felipi mi a hal'é un banda, bis'é p'e no bai Herusalèm, pasobra aya e lo a enfrentá lidernan hostil. E ora ei Hesus a bisa mi algu ku tabata manera ku ta un wanta el a pasa mi. El a bisa, Bai laga mi, Satanas! Satanas! Mi a meresé esei pasobra mi no a komprendé ku e krus tabata e kaminda pa yega na un bida nobo, no solamente pa Hesus pero pa nos tur. Pero laga nos bai bek na e djaweps anochi den hòfi. Mi tin bèrgwensa pa bisa ku nos no tabata tin nos no tabata bon kompania pa e maestro e anochi ei. Mi tabata tende kon Hesus tabata keha i sklama ora e so tabata resa den hòfi. El a pidi nos pa nos a keda lantá, pero nos wowonan tabata muchu pisá dje biña ku nos a bebe. Ku nos no por a tene wowonan habrí, i pió ainda, nos kurason tabata kargá ku duele. Ora nos tabata huntu na e última sena, mi tabata broma ku maske tur hende bandoná bo, mi maestro, ami sí nunka lo no faya kuné. Pero m'a faya. M'a lag'é na kaya. Sigur sigur. M'a faya. Laga. Laga nos resa. Hesus, meskos ku bo disipelnan, ku bo tabata sinti e angustia ku bo tabata den, Nos tambe tin ora ta topa hende ku ta sufri doló emoshonal i mental i nos no ta sinti pa nan. Spiritu spierta spierta na e momentunan ei kompashon den nos kurason pa nos por sinti huntu. Ku nan sufrimentu nos ta hasi loke nos por hasi pa laga nan karga. Pa laga nan karga. Laga nan karganan ta mas lihé. Amen. Amen. Pues ei nos ta mira e figura di Pedro. Hopi bia den bida nos tambe ta manera Pedro. Sí. Nos tambe ta kon ta bisa kobardiá. Sí. Ok. Awor nos ta ban wak un otro. Esei ta e kaminda. Pedro ta nenga Hesus. Na misa semper nos ta bisa nos ta adorá bo Cristo i nos ta bendishoná, pero esaki ta otro set up esaki, esaki ta for di otro punto di bista, ku esaki ta mas pa nos e spiel ku nos ta pone nos dilanti. Ok. Nos akinan un kriá ta bay papia. Ok. Ami tabata den e patio di gran saserdote e anochi ei. Mi ta un kriá ku ta traha pa gran saserdote, Kaifas. E sòldánan a rabustia un hòmber trese paden p'e porta di patras. M'a bisa e otro kriánan ku esaki mester ta Hesus di Nazaret. E ora ei m'a mira un hòmber ku tabata un siguidó di Hesus. Mi tabata sigur di esaki. El a bùk kantu dje kandela. M'a aserk'é, m'a puntr'é stret, Bo ta un siguidó dje Nazareno Hesus? No tabata mi intenshon pa spant'é, pero el a spanta i a bira riba abou i kuminsá protestá, Nenga! Ken konosé e hòmber ei mes? Yen kos el a papia. E ora ei mi a krusa bai serka mi kompañeronan i a mustra riba Pedro. M'a papia duru pa e por a tende mi. Boso ta kòrda e hòmber akí ku tabata parti di Hesus su grupo? El a drai ku un rankada i a bolbe desmentí. Finalmente, Tobias, un pachi bieu ku tabata sintá rònt den kandela, a bis'é ku un smile, Sigur, sigur, bo ta un di nan. Bo ta un galileo. Boso galileonan tin un aksènt straño, bo sa? E hòmber a lanta para, kuminsá zundra i hura. El a bira asina violento ku nos ku nos a kita bai lag'é. Pero mi a keda vigil'é for di un distansha. M'a mira un mirada straño riba su kara ora el a tende e gai bieu kanta. Tabata manera ta mor ta bati na su porta pa buska su alma. E ora ei el a bira bai i m'a mira su schoudernan subi baha. Mi ta sigur ku ta yora e tabata yora. Laga nos resa. Laga. Di dos. Laga nos resa. Señor, pa miedu Pedro a nenga bo, pero na final el a keda konmoví i sorprendí. No bandoná nos ora nos nenga, ora nos nenga bo, pa falta di rèspèt humano, pero bendishoná nos ku lágrimanan di arepentimentu pa nos pikánan. Amèn. Nos ta mira, e ta bíbliko, tòg? Sí. E ora ei e ta bai biba, no? E stash bai biba mas pa nos mira kiko Pedro a hasi, kon Pedro mes ta papia, no? E kriá ta papia. Anto nos ta mira e reakshon. Nos ta sinti, n'e momento ku mi a les'é no, mi a mira e pida di e mi tin ku kuminsá shona, ègt mi a emoshoná ora ku el a bisa, Mi ta sigur ta yora i tabata yora. Pasobra ta e mihó amigu di Hesus. Hesus ta puntr'é, nos ta mira, e ta bíbliko ful. Hesus ta puntr'é, Kuantu biaha Pedro a puntra Hesus, Bo ta stima mi? Kuida mi karnénan, kuida mi lam. Sí, Señor, mi ta stima bo. Sa mi ta. Tòg e pober. Anto manera e ta reakshoná, laga Hesus ta nos tambe tin ora ta faya. Ya. Oké. Si tin kualke pregunta nos por hasié tussendoor. Ya e ora ei por aklará. No, e ta, ya, e ta laga bo pensativo kon e situashon, ya. Bo ta mira e tafrel, no? Bo ta mira e. Pero tòg ku, pasobra mayoria di e apòstelnan a a hui bai, no? A bai skonde, nan a bai entre otro den e kas kaminda nan a kaba tene e último sena. Pero tambe a keda preokupá, preokupá kon, dikon e apòstelnan a drumi tambe ora Hesus pasa, pa e motibu di bebementu, nan a disfrutá di e último sena. Anto anto bisa, ah, ta un otro kos ku mi para ketu, bèrdat, e último sena un ta awa ta bebe ku. A come, pero tabata tin bia na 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 abundancia, no? Si, si, e tradicion Si, e tradicion hudiu. di, si, di e celebra. Pesach, Si, eh? si. Locual ya nos por splica cu e locual nan ta celebra ta locual tur hudiu ta celebra tur aña. Tur aña, si. Si, si. Te, te cu awe. E, e, e exo, e salimento for di Egipto. Anto Jesus tambe bai pa celebra esey. Si. Cu despues a resulta den nos Santo Eucaristia. Den nos sacrificio di misa cu a bira su sacrificio. Dus e ta importante cu bo por conecta eseinan con e hudiunan ta sigui celebra te cu dia djawe, no? Sí. Cu nan ta nan ta celebra salida sperando e e Mesias eigenlijk. Cu nos. Y tambe nan sali bay e tera primintí. Sí, sí. No? Pues ta algo cu no ta un casualidad cu nan ta bay Cu nan ta bai Jerusalem. E ta historico e ta tambe. Ta algo, ta un fantasia, un un sprookje, un fabeltje. Si, si. E ta bon pa nos para keto riba e datosnan aki pasobra ta algo historico manera Marietje ta bisa cu cu a pasa ke men di e ta documenta. El a pasa documenta, sigur sigur. E ta documenta locual nan haci y e miedo cu ta bai bin despues di con nan a a coge Jesus preso. Pasobra e hudiunan, e apòstelnan, su grupo ke koron'é komo eigenlijk komo un libertador, komo komo nan rei. Anto awor si ta bai tin un clash formal i e romanonan, bon nan ta wòri nan kabes muchu, pero e otro esnan ku ta goberná, nan si ta mira un peligro pasobra nan tin un posishon haltu, hopi di nan, anto nan ta bai pèrdè pasobra anto otro grupo ke. No sa e lucha entre e partidonan. Anto a otro a otro grupo ku un lider aki ku ta parse ku tin hopi siguidor no. E kos por bira peligroso. Mi sa ku Maricha ta Sí, e kos ta bai manera politica no. Sí, el a bai. Nan a mira nan a mira Hesus komo un un peligro pa nan. Pa nan ta bisa ta bisa dado momento Hesus a bisa mi reino no ta dje mundu aki. Sí, sí. Tur esei ta bisa dilanti di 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 Pilato. Sí, aha, Sí, sí. sí. Awel, i anto el a bisa ku, ya, Hesus a wanta hopi kos, no, pero teribel, teribel. I ora nos pasa e stashinan gewoon, Sí. nos ta, Para eigenlijk ke e no sí. ta dren, nos ta Sí, sí. rekord'é, ma Sí. esaki e eskritor ta pastornan ka bay Sí, sí. sinta den profundidat pensa, Ja. mira, mira ku pone den nos tempu djawendia. I mira e personahenan laga mi nos mira kiko nan hasi pa nos por sintié mas mihó. Manera nan ta bisa un spil, no? Sí. E outor mes ta bisa e persona no ta ami a traha e asuntu ki kos ki. Sí. Ta bukinan ku mi tin, no? Dokumentá ku mi ta usa, no? Bo ta hinka den, bo ta tradusí nan. Sí, Esei sí. si base literalmente. Sí. Ya, ta nos idioma krioyo. E e momento mas impreshonante ta Biernes Santo, tambe e djarumingu di Rama, kaminda e Pashon ta wòrdu lesá. Anto ora ki derepente drenta mi kabes ku ojalá ku por a pone pantayanan grandi kaminda bo ta mira esenanan aki pa por pero asina mes sin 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 e parti visual ami ora mi ta pasando e e pasion kanando e kaminda di krus mi ta mira henter esena ta pasa no ku e batimento di Jesus e kaimento di Jesus. Anto esei ta Pero mi ta impresionante. sigur den otro paisnan Sí. no e veres pero kier ora di e e E pashon. e pashon ei Sí, sí. ku ta lana mi ta kere nan ta pas'é Nan ta ku proyect'é. medio-nan Sí. moderno no. Sí, ta un idea ku a drenta di repente ku awendia ku Sí. tur e e e kos modernonan asina aki ku bo por proyectá na Sí. na screen grandi Ku tur hende nan ka bini e Biernes Santo ei, P'e ègt biba, bo ta p'e bai, biba. Pa bo sí, bai solamente resa, sí, sí, sa sí, kon? sí, Resa sí. ta bon semper, Sí, sí. pero yori bo ta bai Sí. p'e biba mas Sí. hendenan. Marisha tin otro pida mas pa trese nos den e Mi, sí, mi tin e un pida, pashon. esaki tambe, esaki ta, e ta sigui, no? Hesus ta karga su krus. E nos ta, nos ta un ta, awor nos ta, un ta kaminda, nos ta pasa esun tradishonal, nos ta, Nos ta bula, salta sebola. Simon di Sirene. Hopi aña, e ta papia pues ho, hopi aña m'a soña pa a bai un peregrinacion na Jerusalem pa celebracion di Pascu. M'a a spar sèn pa mi por a bia p'e biaha pa crusa laman for di Noord Africa. Ora m'a yega Jerusalem mi wowonan a festeha den e splendor di oro di e tempel. E ora ei mi a casá cu mi yunan, Alexander i Rufo, A bai marshe pa kumpra kuminda, miéntras ami a bira un peregrino den kayanan di Herúsalèm. Kanando den e kayanan kankan di hende, m'a para opservá un proseshon doloroso di un kriminal ku tabata karga su krus. De repente, promé mi por a realisá kiko tabata pasando, un senturion romano a kohe mi tene na mi brasa i fòrsá mi pa karga e kriminal aki su krus. Mi tabata amargá i rabiá. Den mi mes mi a maldishoná mi suerte. Mi tabata na e mal lugá na e momento na e momento robes. Mi por a bini for di te sirena i haña mi den un kos asina? Pakiko? Ki humiliashon! Pakiko ta nèt ami, Simon, un pober kunikero, e kos aki mester a pasa? E ora ei mi a mira kara dje hòmber ku mi tabata yuda. El a knik komo si fuera ta gradisí, e kier a gradisí mi. Nunka lo mi lo no lubidá e mirada ei. De repente e krus a bira mas lihé. i mi kurason tambe a bira mas lihé. Despues, ora mi ku mi famia a batisá kristian, mi tabatin un rekuerdo di oro. Mi a yuda Hesus karga su krus. A resultá ku no tabata mala suerte, tabata Dios su bendishon. E tabata. Mi a cambia mi mi a bida a cambia riba e dia ey cu mi a hisa su cruz. Y ke hubo di di nos? Ya. Laga laga nos reza. Laga nos reza. Hesus, den silencio bo a sufri crueldad y cherchi dje soldanan romano. Pa un amor profundo pa nos. Bo a soportá asina tantu. Laga nos mira bo kara den kada ser humano ku nos topa, spesialmente den esnan mas persiguí i bandoná. Amèn. Amèn. Esei ta un parti importante di Kuaresma, e tempu pa otro. Nos ta haña tempu, nos a bisa pakiko e ayuno, abstinencia, pero tin un tarea den e cuaresma aki, sacrificio, cu de repente, mi sa, si bo tabata hopi den oracion of bo ta haci algo extra, bo ta ripara cu ta bini hende riba bo caminda de repente cu ta pidi yudansa, no? Of hopi tempu no a bishita, bo ta bisa, e ta para ketu, pero dicon mi a bandona e personanan aki? Anto de repente Señor ta habri caminda den e siman, tanto cos pa haci, tanto stress di dia. Tòg bo ta bai i bati na un porta, bo ta bishitá un amigu òf un, ya, un famia ku hopi tempu bo no a mira. Anto ora bo sali bai, bo ta mira e e e kontentu ku bo hasi e hendenan aki simplemente pa pasa un ratu. Esei e tempu ku nos ta haña di kuaresma. Ta e para keto no. Sí, e para keto. Para keto for di tur e kon e baibinan ku tin di kore kore nan focus pasobra ta un bes den aña no e fuera di kuarenta dia. Nos ta wak un otro kinan Hesus ta krusifiká. Einan nos ta haña e ora e sòldá ku ta pará bou di krus. Oke. Tur ta bíbliko mi tin e kinan Marko tal esei nos ta hasi ora aki. Bo gusta wega di plaka? Pa scucha e sonido dje dounan segun cu ta cu ta sagudi nan, ami, cerca mi, e sensacion di gamble ta core den mi benanan. E dia ei, como parti di nos pago, nan a duna nos un paña cu no tabatin nachi. E bisti dje Nazareno. E mantel, no? E soldá ku tabata huntu ku mi a hisa su spada pa kòrta e paña i partié entre nos, pero m'a par'é. Warda! Bo no a gusta wega di plaka, tòg? Laga nos tira dou pa mira ken ta keda ku henter e paña. Pakiko risibí un bon tela asina? I kiko boso ta kere? Ami a gana e preis. Ora mi a hisa e paña na laira yen di triunfo, mi a mira Hesus. Mi a tende bisa, Mi Dios, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Hesus no tabata preokupá ku pèrdida di su paña. No, el a sklama na su Dios. Ta na su Dios e tabata tene duru. M'a para mira ora e tabata muriendo i mi por a hura ku el a sagudí su kabes komo si fuera pa bisa mi, Mi ta kontento bo no a destruí mi paña. Ta mi mama a kosé pa mi. Por probablemente tur esaki por ta naturalmente mi imaginashon. Tòg mi no a pensa ningun momento so pa bisti e paña ei, ni sikiera pa bend'é. Mi a entreg'é bèk na su mama. E tabatin un e tabata e tabata un dje tiki rekuerdonan ku tal bes e tabatin di su yu. Semper mi tabata un gai ku suerte. Mi tabatin suerte di a topa ku Hesus, mas ku tabata bou di krus. Suerte pa gana su paña i pa despues pa topa ku su mama. E ta puntra nos, Señor, si nos a gana e bistí di Hesus, kiko nos lo a hasi kuné? Laga nos resa. Hesus, e tres ora ku bo pasa riba krus tabata oranan di e laga lòs. Bo paña na un sòldá, bo mama na Juan i bo bida pa mundu. Siña nos e arte difísil aki di laga lòs, pa asina na nos último ora nos por entregá nos bida den bo mannan. Amoroso. Amen. Amen. Ta bonita. Ya. Ku te bo di cruz ta tira. Ta un imaginacion, no? Si, si, si. Pero e ta, e ta mens, e ta humano. Si, si. Kon pero e ta manera semper nos ta loco tras e cos, no? Anto nos ke ta prome tambe. Si. Nos ke gana semper. Anto kon te pone pico Satan ta tira dou. Ke men di hungamen di placa cu tur e vicionan ta presente n'e momento ey cruel ey. I ta para tambe den e medio cu nan a tira dou su paña su paña su paña. I no a Anto kibr'é. e centurion e ta bisa e ta hib'é p'e mama. Ken no un fantasia pero pa yuda nos. Nos tin un ta tur cos ta letterlijk No, den pasobra bida. ke ta berdad cu mi ta kere mas lia esun a gana a keda cune. Pasobra ta un ta un ta un luho no e paña cu e tabatin bisti cu ta tin ta Ta un cos special e ta un ta cos ta. cos special cu Ahora nos wak mama Maria bo, mama Maria. Hesus ta papia cu su mama y e disipel. Esaki si ta echt unu. Maria ta papia. Nan tabata yama mi yu un kriminal. Kon esei por tabata posibel? El a kura enfermonan. El a duna pobernan di kome. El a predika un mensahe di amor i tòg nan tabata yam'é e yam'é peligroso i nan a klab'é na un krus. Segun ku mi tabata mira e sòldánan halsa e krus ariba, mi tabata puntra mi mes si nan por a komprendé kurason di un mama. E persona ku tin ku ehekutá e krusifikashon por komprendé e milager di un mama ku ta karga un yu den su barika pa nuebe luna? Ora Hesus tabata solamente un mucha chikitu den mi brasa, Herodes su sòldánan a purba mat'é i a fòrsa Hosé i ami pa bai Egipto. Asina tantu rekuerdonan ora mi mira bèk. Hosé siñando Hesus e fishi di karpinté. Nos pániko ora nos yu di apenas diesdos aña tabata pèrdí den Herusalèm. Hesu Hosé su morto pasífiko, drumí den mi brasa ku Hesus na su lado. Mi ta kòrda kla kla e dia ku Hesus a kohe e hèrmèntnan di karpinté pa kuminsá ku e fishi di su tata. E palabranan ei a keda zona den mi kurason fo'i dje dia ku nos a haña fo'i dje dia ku nos a haña den tèmpel Hesus den tèmpel meimei di doktornan di lei. Pero mi por a pensa ku e asuntu di su tata lo a hib'é Golgota, e asuntu el a bisa, Mi mester den kas di mi tata atendé asuntu di mi tata. Anto e asuntu ei, nan e outor ta bisa, el a pensa ta kua tabata e asuntu, e asuntu den momentu ei riba Golgota. Mi ta puntra mi mes si e mes lo por tabata sa unda e tabata bai. Ora mi a mira mi yu muri pagando manera pagando manera un bela, tur loke a yuda mi tabata fe. Fe den mi Dios yen di amor. i kompashon. Promé ku Hesus a muri, el a perkurá pa e tabata sigur ku mi tabatin bon ku mi tabata bon kuidá. El a duna su disipel Juan e enkargo pa kuida mi den su kas. Por bisa ku ya kaba Juan tabata manera e di dos yu di mi. E pensamentu di pèrdè mi úniko yu tabata teribel. Pero ora mi tabata pará einan ku mi ruman Maria Magdalena i e disipel stimá, Mi a sinti un speransa te asta den e doló di mas teribel. Mi tabata pará ei nan serka dje krus riba e djabièrnè tardi skur ei. La Biblia, la Biblia ta puntra nos, laga nos imagina nos mes pará einan na e momento ei, kon nos lo a sinti nos? Ok, laga nos resa. Hesus, e misterio di bo sufrimentu mester a traspasá kurason di bo mama Maria, ora e tabata pará bou di bo krus. Na e momentu ei, meimei di su sufrimentu, Maria a bira mama di nos tur. Laga nos keda semper bou di su mantel di protekshon. Amen. Amen. Nos ta mira kon kada bia ta bini bek, no? Biblikamente, no? E ta bini tur e kosnan. Ya. Kon e Juan ta e disipel stimá. Ora nos Pedro, Juan anto ku Hakobo, no? Anto Juan ta esun el a bisa, Einan mi ta kere no tur nos katólikonan mester komprendé i kere ku n'e momento ei Hesus a entregá nos, a entregá Juan ku su disipel stimá den man di den bras di la Bírgen Maria. Anto Juan ta representá nos, nos fielnan. Ta p'esei nos ta konsiderá Mama Maria nos mama, nos mama selestial. Ya, ta p'esei e deboshon ku iglesia tin pa Mama Maria, nos no por deskartá Mama Maria su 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 papel ku el a hunga den historia di salbashon. I hopi bunita. E iglesia koroné ku diferente dia den aña ku e ta bini dilanti. For di bintisinku di mart te na bintisinku di desèmber si nasementu. Anto kon promé di yanüari mama di Dios. Dios tur e kos ta dògma pero ta enseñansa di iglesia pero ta E importancia di un mama, un yu cu mama, anto toch e San Jose ca bay un tiki perdi, anto cu un mama ta bini dilanti, pero ya, mi ta kere eynan ta representa tambe San Jose cu e tata cu a percura manera nos a tende cu a siña e afishi. Ki importancia trabou ta pa pa nos logra gana nos pan di cada dia cu sodor di nos frente, no no sinta guarda cen cay for di cielo. Nan ta bisa ta streanan, piedranan por kai for di shelu, pero Mana. mana, Mana kai den mana kai desierto. for di shelu, pero si ta den kura wak e sen kai for di shelu, e ta yega fásilmente. Dus, Anto e e ta ri- personahe di e personahe di Josa- José, José, e sí, tata sí. wardador di Hesus, Sí. ku nos iglesia ta yam'é e e tata e patrono di di trabou. Sí, sí, a mira, No? sí. Tambe ta sí, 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 ta tin ta conex- zomaar nos ta No. Halsa of un di e personahe pero ta hunta un rol importante ke lo hunga den e historia di salbashon. E Bijbel ta un buki, no? E buki santu ei ta asina perfectamente inspirá pa Spiritu Santu. Tin kos ku bo ta bisa bèrdat, ora bo bai den e parti na edukashon bo bai siña mas e parti teologia ku tur kosnan e bèrdatnan den iglesia, ya bo ta bai hasa hopi mas profundidat. Pero pa nos comprende cu e obra aki ta di Spiritu Santo. Con tur cos ta hinca den otro, ta nechi manera e mantel cu bo por busca ta unda mi ta mi ta mi ta skeure. Dus tur esey mi ta bisa ta tin asina bunita hinca den otro no. Con ta bini cu e mantel e no ta tin un forma pa bo pa nachi pa si pa bo separa for di otro. Tur cos ta uni, tur totalidad esey mi kier trece dilanti. E tambe ta un simbolo, un simbolismo e tambe ta, no? E total, e puro. Si nos tin otro bida tambe, ku ta kamia Hesus a muri na krus. E senturion romano. Mi tabat'ei, un senturion romano. M'a forma parti di e mishon di guera mas disipliná den mundu. Mi tabata testigu di tur e eventonan ku a kondusí na Hesus su morto. Te ainda mi kulpa ta pursiguí mi ora mi kòrda tur e kosnan ku nos tabata hasi ku Hesus den patio di gran saserdote, kon nos tabata tapa su kara, hasi weganan shushi, batié, skupié den su kara. Mi a opservá e rei di hudiunan ora el a hisa su krus. E djabièrnè ei mi tarea difísil tabata pa mira ku sigur sigur el a muri. E tabata djis un otro prezu, un otro kriminal, ku mester a keda krusfiká segun e reglanan estrikto romano. Pero e ora ei mi a kuminsá studia e hòmber akí. Nò, e tabata mas ku un hòmber. Tabata manera un, e tabata manera real, no, no, Tabata su manera real, noble, su tremendo curashi. Mi a mira centenares di hende enfrenta morto riba cruz. Nan tabata zunda y grita. Jesús tabata diferente. E tabatin un pas straño ku tabata surpasá tur kos ku mi a yega di mira den mi bida. Te asta el a pordoná e hendenan bou di krus ku a hasi bofon di dje. Anto finalmente Hesus a muri manera un Dios ku un dignidat. Bou di krus mi a haña mi ta kai na rudia. Mi a haña mi ta rekonosé e loke e tabata pretendé di ta, Yu di Dios. I den mi kurason a sinti e promé sensashon di fe, i mi a pidi Hesus pordoná mi krueldat i duresa. Mi tabat'ei ora Hesus a muri na krus. Mi ta puntra nos, si nos ta t'ei, kiko nos lo a sinti den nos kurason? Mi ta duda ku nos tambe lo a sinti mesun kos, no? Pasobra e hòmber ta rekonosé, e ta un hòmber inosente, no? Ku tabata un sòldá importante ku mester ehekutá hopi kos, chèk ku el a muri i tur e kos ei. I tòg mira kon e ta, su bista ta habri, su bista físiko i su bista spiritual. E ta rekonosé ku e hòmber ki bèrdat. E ta yu di Dios. E loke nan tabata bisa ke tabata pretendé, ma di bèrdat e tabata yu di Dios. Un deklarashon hopi importante esei ta. Hopi importante, ta un deklarashon, no? Un fe. Si, un fe ku un aseptashon di fe ku Ora nos ta pasa e tur e temporada aki, henter e aña litúrgiko, anto kon nos fe ta? P'esei nos kredo ta asina importante, no? Di nos, kon ta bisa, di fe, nos ta deklará ken, profesá ken realmente nos mester ta, ya. Anto kuantu nos, kuantu, kon grandi nos fe ta? Pa mi, pa mi puista di mi mes cuanto mi ta kere di esey, no? Cu un dia mi ta ancra di ta den reino, no? Sí. Hunto cu e angelnan. Un dia nos tur ta para manera e, e centurion romano, Sí, sí, sí. Den, den otro contexto, pero toch. Nos ta para einan. Di mir'é. Pa nos a bisa berdad, e persona cu mi a sigui cu mi fe, cu mi a lanta cu mi mayornan, cuanto di esey, cuanto mi a, mi a Realisá esei di bèrdat, di mi mes òf ta di mi, di mi mayornan, laat bai misa, risibí, Por bisa konfirmá. inkonsiente, no? Inkonsiente, Onbewust. sí, esei nan ta bisa nos hopi bia, bo, nan ta batisá bo for di chikitu, bo ta kana, bo ta bai misa tur dia, pero e ta di bo mes, anto si bo mester hasié di bo mes, Sigur no, e ta ta bo bira. bida. Sí. Dus i bo tin un yunan, bo kasá, kon kon bo ta biba e bida aki di un kristian? Anto pa un hòmber ku no ta niun ni kristian ku ta bisa e palabranan aki ta grandi. Sí. Dus esei ta lokual manera Maritza a bisa ora e momento klave yega, bèrdat mi e bida aki e tabata e ta yu di Dios. Dus ta un un profesion di fe hopi grandi. E fin sa bisa un cos hopi importante por ei. Cuenta cu nos ta chikito nos no sa. Nan batisa nos, nan ta reza cu nos, esei no. Ma segun mi awor mi ta pensa, mi ta e cos den e momento ei inconciente ta drenta den nos cu ora nos cuminsa prepara por ehempel pa bay ricibi, ya caba nos tin e pida e fe baby cu ta e ta un cos cu ta den nos alma cu nos no sa di dje, e ta cuminsa crece. Ta p'esei ta importá bo por laga laga mi mucha mira tin diesdos aña pa bo kuminsá papia kuné di kos to. Tarea di mayornan ta importantísimo. Ta kuminsá mesora fende Maria a mi nos ta tene fende Maria di di mama Bo ta komunika. Bo por kuminsá komuniká ku e yu papia kuné bo ta hasi antes nos a sa e kos si tampoko segun tempu tambe bo ta iglesia ta yuda nos bisa nos si ta asina e kos tin ku bai. Hoy-en-dia edukashon ta tantu pa yunan komo pa mayornan, pasobra mayornan tambe tin ora bo ta bisa e kon e edukashon di nos mayornan ta, pasobra lokual bo ta mira yunan ta hasi ta lokual ta pasa na kas, hopi bia ku men di rebeldia ku tur esei lantamentu kontra edukadornan, kontra un hefe, bo ta bisa te un falta un falta si di edukashon. Aki aki mi e por ta robes pero pa bo bisa un doño di trabou algo violento of bruto den su kara bo bisa e esei si mi ta bai buska mi mi derecho un otro manera pero no ku mi ta bira bisa e homo un par di palabra ku nos no mag bisa den asina ta no pero e edukashon no mas dicho keda si. Mi sa nos resa e laga nos resa esei. Esun di. Laga nos resa. Atraves. Hesus, atraves di bo dibido, dibino pasenshi, Bondat. bondat i pordon, bo a habri wowo di e senturion. Romano. Hasi nos fe. Hasi nos fe mas profundo, pa asina nos tambe por mira bo presente den pasenshi, bondat i pordon di otronan. Amen. Amen. Palabranan ku nos a kaba bisa awor. Palabra di Dios, si berdad. Amen. Awor nos ta wak e ultimo, kaba nos ta sigui elabora riba diferente. Hesus ta muri na krus. No, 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 warda un momento. Nan ta pone Hesus den graf. Ya? Esei ta e ultimo. Hose di Arimatea. Toch? Nos ta kòrda, no? Sí, tur. Oké. Kaminda di krus na nos katólikonan, foral di nos generashon, nos sa nan. No? Despues ku ku kuaresma pasa, nan ta nan ta bai den olvido, nan ta bai nan bisa dormant. Sí, Nan sí, kuenta bai sí, no. sí, nan Pero kuenta asina bai. kuaresma kuminsá, toch? Sí. Nan ta bolbe bini op, nan ta Sí. pop op. Ja. Anto nos tur sa, nos tur, sigur di nos generashon sa ku Ki papel Hesus Jose di Arimatea a hunga? Ya, oke, bon, e ta bisa asina aki, Mi nomber ta Jose. Mi a bini di un suidat yamá Arimatea. Mi a mira e drama tuma lugá te na e amargo final. Mi tabata huntu ku e konseho ku a plania su morto. I nunka mi no tabata sostené e konseho su akshon. Mi a puntra mi mes si mi por hasi algu pa evitá P'esaki no a tuma lugá. Lo mi por a para nan si mi tabata mas inteligente òf mas elokuente òf ku mas pashon den mi manera ku mi tabata dirigí palabra na nan? Por ta ku mi tabatin miedu di e konseho, miedu pa nan no por a deskubrí ku mi tabata un disipel sekreto? Nikodemo ku mi Nos tur dos tabata disipelnan na skondí. Nos tur dos tabatin miedu pa siguié abiertamente. Pero despues di su morto no tabata importá mi mes pa loke e konseho tabatin tabata pensa. Hesus a atvertí mi konta kon ta usa rikesa Komo ku en bèrdat mi ta un hòmber riku. Mi tabata masha kontentu mes ora el a aseptá mi komo disipel i a permití mi usa su mi rekursonan pa sostené. Esei tabata un privilegio, pero no esun di mas grandi. E berdero berdadero privilegio tabata ora mi a pidi Pilato pa Hesus su kurpa, pa der'é den un graf ku tabata destiná pa mi. Finalmente, en bes di dera Hesus den un graf di hende pober, mi tabatin e konsuelo pa por a sirbié na morto. I sin ku mi tabata na altura dje profesia di Isaías, kende a bisa, Su tumba lo ta huntu ku e rikunan. Mi tabata pará un banda ei ora nan a sera e graf. Ami tabat'ei riba e dia ku Hesus a muri pa un tur, riku i pober. I ke bo di, e ta puntra nos, ke bo di nos? Nos tambe lo por a hasi e gesto aki, entregá algu di nos na un hember ku ta bisa pober? Laga nos resa. Laga nos resa. Hesus, bo a duna nos. Bo a duna Hesus. Bo a duna José di Arimatea forsa pa e kibra e miedu ku e ta ku tabata strob'é. Drama riba nos poder di bo Spiritu Santu pa nos por vense tur miedu i anunsiá e bon notisia di bo morto i resurekshon. Amen. Amen. Mi sa Felix ku meneer Ubaldo a nota tokante di Isaías, e profeta el a pone no? Laga mi wak. Su tumba, si, profesia di Isaías. Den djaluna ultimo ei, na nos orashon di Renovacion Carismatico di tur djaluna, m'a menciona e asuntu atrobe. E profetanan no a biba hopi, Isaias kuater aña prome Jesus a nace. I tog mira kon for e tempu i for e principio di for e creacion Dios ta tin tur cos planea. Ku Spiritu Santu a iluminá e profeta ku por a haña e profesia bisa ku su tumba lo ta huntu ku e rikunan. I nos ta mira atrobe ku Beibel ta palabra bèrdat. Bèrdat. Hesus Hesus mes a lesa fe di buki di Isaías. Sí. Ora e ta bishitá tèmpel no Dios ta palabra bèrdat ku nos ta skibí kos ku e sa kaba pero e sa tur palabra den di su tata pero tòg e ta habi ròl pa duna nos ehèmpel kon nos habi beibel lesa di palabranan bèrdat. I nos nos mester ta spend bieu e kuenta konta mas no mira akí ta pone. E su tumba lo ta huntu ku e rikunan. Ya. El a klòp presis. I si e ta por sa e kos ei, no? Ta inspirashon el a haña, anto e ora ki, awor aki Jose Arimatea ta kos ta ta tira bèk, ta refleha bèk loke e profeta a profetisá e tempu ayá. Ya, nos ta mira ku tur e kosnan ta bini bèk, pero den otro manera. Manera mas real, no? Manera nos ta bisa, ta manera un spil nos ten nos dilanti wak henter e kaminda, kaminda di krus di Hesus. Sí, kon nos mes tuma nos krus tambe diariamente. Na final nos tur ta bai den un tumba, sí. Pero kiko tin entre nasementu i e tumba ei ta nos bida, kon nos ta hiba e bida. Dus esei esei ta e importansia, pero ya, Hesus a wòrdu rekonosé te na morto pa un un hòmber riku, te men di el a un morto un entiero real realmente. Digno. Digno. Mester a pidi permit si di Roma, di di. E grandinan na mando pa esta tuma e culpa pero e homber e ta tin un curashi tome pa bay haci esey pa pidi permit. Anto un cos tambe cu tin ora nos ta lubida e Nicodemo no? Anto e ta bisa con e cu Nicodemo tabata discipelnan na scondi. Si e parti tambe mi ta bay puntra Marichi con con e reunionnan na hopi parti di mundo ainda encuentronan pa un misa Ta sosodé skondí pa motibu pa motibu miedu ku tin persekushon ku tin pa kontra kristiannan. Nos ta nos ta aki banda un felis no manera nos topiko di ayera felisidat. Nos no sa ki felisidat nos tin ora bo tin libertat. Nos mester agradesido riba pida baranka aki. Sigur sigur. Kon kon liber nos por hasi hasi bo bisa tambe deshasi. Keda sin cumpli cu cierto cosnan, pero. Perde chensnan, no? Pa nos crecimiento spiritual, si. Pero hendenan ki tabata reuni na scondi pasobra nan sa cu nan nan bida ta na core peliger. Y despues sigur cu ora e ta bisa tambe cu nan a sinti nan mes despues di morto di sali bay dilanti y bisa cu nan ta siguidor di Jesus, pero. Nan sa kiko ta warda nos pa warda nan pasobra tur tur despues. Nos no sa ki ta sosode ku nan. No. Tur pero mayoria di e siguidornan tur e apòstelnan muri mortonan sumamente kruel. Di mártir. Mártir. Kruel. I tur e hendenan ku a sali dilanti bisa ku nos ta pertenesé na e hòmber ei. Mayoria di nan a a wòrdu likidá. Si, Kruelmente. Likidá. Dilanti leon ku tur e bestianan feros den e arena pa otro hende disfrutá. Pero mira kon iglesia ta sigui kana bai te na 313 djes ku emperador kaminda tur e romanonan ku ta mata tur e kristiannan a bira e iglesia ku nos konosé grandi awendia ku tur e Iglesia Katóliko Apostóliko Romano. Romano. Pa bo mira kon e realidat. E desaroyo no? Si e desaroyo ku ta kana bai. Na 313, 324, un emperador ta habri tur iglesia bisa tende ki ta e iglesia ta e esun ku nos ta bai sigui awor aki. I no kos. Anto ki Papa bisa ultimo ei? Nan a pone un des bai ku tur iglesia tin ku bira huntu. Si, si, si. Tur iglesia ta bira, nos tur tin ku bai huntu, pero ya, bo tin manera kompetensia no. Si, si. No entre nos, nan ku nos versus nos. Un kos tambe mi maya ta hopi bini kende e ta bisa ku prome nan ta tur ta skondí, tur ta miedu no, abiertamente pa sigue. Pero despues su morto no tabata importá nos mi mes loke e konseho tabata pensa. E brio. Anto einan nos ta mira tambe loke ta bin bèk ora di Pentekoste. Ora di Pentekoste ku e ta nan tin miedu, ora nan a risibí e Spiritu Santu, anto ora nan ta habri. Tur porta bentana ku sa prediká ku mas ku 3000 hende a kombertí n'e momentu ei ku Pedro a hasi pa habri e lugá anto prediká. So, un pregunta mi ora mi tin pa Maricha, mirando e iglesia na awendia, en bes di habri porta mas, hopi nan na Europa, Hulanda ta sera porta, ta bai den otro kos, bo por mira tòg un desobedensia, Un kitamentu di fe, un libertinahe ku tin awendia na mundu. Gracias a Dios e parti Sur America aki ku ya algun pais ku ta mantené e fe hopi altu no, e bida cristian. Pero Maricha ta mira e tin momentonan den bida di tempu ku tin ups and downs ku ta subi baha ku tin momentonan ku atrobe nos lo gara na pia di Cristo. No awor aki so den cuaresma pero ta bay momentonan fuerte. Ku nos lo bisa, Mi Señor, mi Dios, pakiko bo a bandoná mi? Sí, aha. Paso eigenlijk si nos mira den historia no mira kon nan a destrui e tempel no completo. Si, si. Hopi kos mas nan a destrui completamente. Y Jesus a yora prome ke esei. Despues e ta bolbe build up ku Si. ke men por ta ta bay bini un periodo porque nos no lo wak mee ku tur kos ta kaba den un Si, si, nan ta plama e iglesia pa di otro. Nos ta bolbe construi tur hende. Ma kon papa papa e papa Francisco aki ku ni den iglesia mester tin hopi Contra cuminsa Contrariedad, contrariedad si si tin e lucha den iglesia mes pa poder cu poder cu usando material ya luho ya anto e papa Francisco aki de repente nos hay un papa cu ta papa di pobernan no ta tin hopi mas Si papa ta bay den convoy cu e trahadornan e obreronan gewoon e ta bay den convoy cu nan bay bay stad na Argentina. Ma ta ke su kore den auto di luho ke eseinan of keda den su su palacio. E ta e ta echt un manera Felix a bisa un papa di pobernan. Si, si. E ta e ta bai den prison, e ta bai laba pia, aunke algun otro papa tambe hasi, pero esaki ta mas e ta e ta bai sigur ku si e tabata bon di salú wor ke lo bolbe hasi e laba pia di di e kriminalnan i i bueno kome repartí el a traha lugánan pa e pobernan di di Roma ei por bini manera nos ta bisa nos ta kuida selebrá el a selebrá ku e chòlernan el a si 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 el a logra esei ku tur tur dia si sena pero mi ke manera tambe el a habri akohidanan pa e pobernan di den Roma ku ta Roma mester akohé nan i no Vatikano pero e papa ke perkurá pa hendenan ke tin un kuminda un lugá pa nan baña. Pasobra bia e ta sali pafó, e ta haña nan ta drumí den entrada di basílika, por ehèmpel. Ta konosí ku den anochi ora den den sa e ta sali kana den kaya ni. Sigur no. Anto e no ta biba tampoko kaminda e tin ku biba den, e ta biba mas simpel. Anto nos sa tambe, e ta historia, e kos real, ku papa no tabata interesá muchu di kumpra sapato nobo, kos nobo. Ora e tabata kla pa bai Roma, nan mi ta kòrda kla nan a manda e. Nan a manda e nan a focus riba e su sapato. Nan a bis'é e sapato ei bon por bai afgetrapte schoenen. Bo no por bai Roma i bira papa di Roma. Esei kuma sapato nobo bo bai kuné. Nan a fors'é pero nan lo kumpra sapato trese p'e p'e bisti pasobra e ta asina sin i ta p'esei tambe e ta haña hopi tegenwerking pasobra nan ke pa e ta bai otro. Ta mas manera un lider grandi, importante. Esei ku no. Nos tin hopi pregunta pa Marietje. Marietje hende muhé, nos a kaba selebrá ocho di mart. Bo a konta mi iglesia de repente un sùr ta den un puesto haltu wor aki den Vatikano ku nunka un otro papa no a duna un hende muhé un oportunidat asina no. Dios pa bo mira kon kon e mundo ta hopi kontento anke ku tin hende kontrario pero ku nos haña e papa aki. E ta hopi contento cune. Dus mi no sa, Maricho ta tambe ta tin como hende moe, kico Maricho ta pensa cu. Wel, ami ta bon pasobra cu mi ta kere papa, papa tin un amor masha grandi pa mama Maria. Si. Y mi ta kere den tur cada hende muhe, papa ta mira un mama, no? Anto cu nos, ya. Wel, e ta e ta duna, e tin e balor, no? E ta duna balor na e na hende muhe. Ya. Sí. Mi sa ku hermano ta. Hermano, mi. Anto, pero awor a nos resa. Nos ora a kaba, mi tin ku bai pa lesa e orashon di klousura. E orashon di klousura, esei ta na final, oke. Sí, pasobra awor aki e oloshe bisa mi aki banda aki ku nos no tin mas tempu ku nos por a sigui. Laga nos resa. Hesus, nos a hasi un rekorido, un journey, Ku e personalnan di bo pasion i nos a mira e forsa i e debilidatnan den e kurason humano. Nos a deskubrí den nos mesun kurason humano ku nos lus i nos sombranan. Duna nos e humildat berdadero pa nos por rekonosé bo nos fortalesa i nos debilidatnan i pa nos por tin kurason Kompasivo ku otronan. Amen. Amen. Nos tin ku gradisí Marichi masha masha tantu pa ataya el mainta. Si el a bini otro kaminio den otro forma. Pero mi ke bisa algo. Mi tin por tene. Ah, danki. Mi tin tambe no e dor mi tin hopi material no anto mi ta kos. Mi tin por ehèmpel Un kaminda di krus mirá for e punto di bista di Mama Maria, kon e ta papia. Tin un mira for e bista di Mama Maria, San Jose tambe. Esei San Jose atrobe ta mas ku pasobra San Jose no a mak nada di kos mi, pero e ta kuminsa sinti ke ta bisa for di e for di laat for den shelu si for den shelu e bida e bista spiritual San Jose ta mak mei e kaminda di krus. Asina e. Ke men tin di. Por ta hermano por invita Marichi prome ku Pasku mes Pasku grandi pa un otro programa kisas mas riba e tres dianan sa ta keda Ya wak un kos beko. tambe m'a pensa mi m'a kuminsa bisa pastor semper no mi ta di Renovacion Carismatico no Catolico anto nos tin un tradicion kustumber ku Tempu di Advent nos ta bini semper ku ku laat mi bisa retiro, un charla, un meditashon, ya. Anto nos ta hasi nos grupo di orashon, ya. Nos di orashon tur djaluna nochi shetor na Coromoto. Nos tabata na playa, pero dor di pandemia nos mester a sali for di sala parokial na playa, nos benta riba nos a kere bandanan. Por nan nos bin bek playa no ta problema, pero e ora nos ta hasié pa nos grupo, pero nos ta invita otro hende tambe, e ta habrí. Nos tin un sèt di hende di Rincon ku ta bini semper durante di kuares, kuaresma tambe nos ta hasié. Nos bin kunuku i Glenda, nos yega pasa Kaminda di Krus tambe ta Glenda su kunuku banda di Felix. Anto e aña ke trobe nos ta bin hasié. Pero ami ta tin gana di hasi awor ke esun ku mi tin di hende hòmbernan. Pasobra tin un tambe di hende hòmber, no? Kon hende hòmbernan ta para tròns di tur asuntunan aki, pero ta esei ta semper ta. Palabrá ku pastor sea di Playa, Antriol of Rincon. Ami ta pro, mi ta kuenda di un parokia. Ta bisa nos ta un iglesia katoliko nos tin. Si bo ta di Antriol, bo por dumi ku Playa, Playa dumi Antriol, esei ta Rincon. Pero pa programa ei Felix mes ta regla esei. Si, Marichi, danki pa e tempu. Semper na Felix, ordu. danki. Oyente, esaki ta beko pa siman aki. Te otro siman ku Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá PQ. Konservashon di nos.